main Zorro aja pas transport aja. Masuk lagi, gas terus. Gila. Mantap kali konvoy pas transport. Nomor apa nih ya? Masuk. Main Zorro aja pas transport aja. Masuk lagi, gas terus. Gila. Tarikannya lah.
di depan ada sampai sama pas transport. Main empat ganas sih. Kita lanjut ke pas tadi dulu. Gosel kayaknya pas transport.